Tini Fasalni Salo NLF Tini Kaisa Malama Panda Klaijaka Rajnagar Community Hall Noko O Pando Phaimanjaka Royal Borok Omthai Tai Royal Borok Upendro Riang Nokhobai Royal Borok Khlainai Rok Beautiful Northeast Tripura Oromanjang joto ini jeng mothai NLF tidi utula sikor sini au amcayo kaisa malai mung pandao jeng oro thumsang laijak ani logiu tongo sini okra rok ani team aron bisingo sini vice president borong nang Jacob Rangkol ani yaksi phasin tongo secretary general sini Upendro Riang borong nang tebo tongo jagao sini assistant secretary general tebo sini chief army chief Deputy Chief Bikram Bahadur Jamatia Mono Khoboi Tebo Tongoro Haisi Tebo Sokoinan Tongani Hoito Sini Samong Boromi Samoni Bagi Boro Palia Nge Jeng Belekana Khatongja Jeng Kaisa Chukini Bisingti Khaine Oro Tamnai O Hawa Kipili Phaikia Soba Yakar Khao Kogia Selani Chobano Jeng Yakari Phaikia Tini program sak tini pandana tam no phunuki khlena thai Jeng Oro Malani Chini Takubugrok Chini Kesamoro Tongo chini je phainero kaisa te kaisa malai laimung asuk jigo oro kono rajniti buya kono oro mothani kothung laimung buya kono tamna IPF tini kothung buya CPM ni buya jeng ja chini motha NLF tini out and out motha NLF ti tai koni kono mothani ya jeng malai lainai oro phaileni obono chini kothung utini hambai